Lugupeetud näitusel osalejad ja külastajad, nüüd on jõudnud meie suur ring valmis. Lapsed ja koerad ootavad oma võistlust ja ma palun teha aplausi meie kohtunikule Vitali Belski Ukrainast. Hindab meil täna siis laps ja koer ning juunior handler võistlusi ja palun kõigepealt võistleja number 2. Võistleja number 3. Võistleja number 4. Ning võistleja number 5. Teie ees on tänase päeva võistlusel siin laps ja koer, siis 4 tublit last koos oma koertega. Ning vaatame, mida kohtunik palub lastel teile siin ette näidata koerte esitamise osas. Ja tähelepanuks kõikidele juunior handleritele nooremast vanuserühmast. Me ootame teid siin suure ringi sissepääsu juures. Nii siis juunior handlerid nooremast vanuserühmast võistlejad numbritega 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ja 26. Me ootame teid suure ringi sissepääsu juures. Kohtunik palub kõik lapsed koos oma koertega liikuma ja teeme suure aplausi. Teie ees on 4 väga tublit last koos oma suurepäraste koertega. Kohtunik tänab kõiki osalejaid kättpidi ning läheb meie auhinnaliste kohtade juurde ning mina teen teile siis teatavaks tänase võistluse tulemused. 4. Koht läheb võistlejale numbriga 3, Kevin Markus Kandelin. Kolmas koht läheb täna võistlejale number 5, Margus Murel. Teine on täna võistleja numbriga 2, Kristella Engel. Ja teeme suure aplausi täna siin ringis kõige suuremat koera esitlenud võistlejale numbriga 4, Helina Korhonen.